In this video, we will look at compounded interest. So, for compounded interest uh, uh, or compounded amount or total amount, so the formula S is equal to P times in the bracket 1 plus J over M power of M times T. So, normally the formula is given in the question or given as a hint uh, in the question. So, where S is the compounded amount or total amount. P is the principal uh, or amount of money borrowed or invested. J now J is the interest rate. As r is not given now, we are using J. J is the interest rate. So again, J you have to divide by hundred. M so the new thing here is the M number of time per year interest is compounded, and T is the terms of time in years. So uh, sekarang kita tengok compounded interest. ataupun uh, compounded interest so this is compounded amount ataupun total amount as dia sama maksud dia dengan simple interest tadi cuma formula dia saja yang lain so s sama dengan p darab dengan 1 tambah j per m kuasa ini kuasa eh m darab t so s is the compounded amount ataupun total amount lah macam soalan tadi so p is the principal ataupun pokok kita yang duit yang kita ada, pokok yang kita nak uh, melabur ataupun yang kita pinjam. Duit pokok, duit asal kita. J kali ini, interest rate adalah J. Kadar dia kita guna J. So, seperti biasa, J ni kena bagi dengan 100. M adalah number of time per year interest is compounded. So, M ni adalah macam setahun interest dia diberi berapa kali. Nanti kita akan tengok M tu. So, katakan setahun beri dua kali. So, M dia dua lah. Jika setahun dia bagi tiga kali interest. So, maksudnya M kita tiga. T adalah masa in term of times. So, sometimes uh, pelajar ataupun kita ada soalan macam mana kita nak tahu nak guna simple interest ke compounded interest. So, soalan senang saja. Pek dalam soalan dia mesti ada perkataan compounded. Soalan mesti kena ada, so, uh, uh, ada perkataan compounded. Maka kita akan guna compounded interest punya. Formula, so there must be ada perkataan compounded. So next, now we look at how we going to determine our m. Macam mana kita nak tentukan nilai m kita? So sekiranya if the question have compounded annually, so sekiranya soalan ada perkataan compounded annually, annually maksudnya tiap-tiap tahun sekali lah, setahun sekali anniversary setahun sekali, annually maksudnya setahun sekali. M kita satu. M is one. So compounded semi annually or compounded every six month. So M is two. Semi annually. Semi ni maksudnya dua lah. Semi annually. Semi tahunan. So sekali M is two. Or every six month. Maybe you ask why every six month M is two. So every six month the interest will be given. So untuk every six month. So apa yang kita kena buat adalah kita kena guna 12 bulan bahagi dengan every berapa month. So every 6 month bahagi dengan 6 lah. So jawapan dia adalah so here is the M. Atas dia mesti 12. The numerator must be 12. So M is 2. Kita tengok ni. Compounded every 4 months. So our M is equals to 12 divide by 4, so it's equals to 3. Most of the students will take m is equal to 6. Be careful, right? if, m is equal to 6, is wrong. Ramai pelajar dia suka, oh, every 6 month, dia nampak 6 month saja, m sama dengan 6. So, ingat, eh? jika n sama dengan 6, is wrong. Jangan dipengaruhi dengan month dia. Sama juga kat sini, oh, 4 month, orang nampak 4 month saja, M is equals to 4. So, ingat eh. This is wrong. Bukan berdasarkan months. So, macam mana kita nak cari M? Kita mesti guna 12. Bahagi dengan bulan yang diberi. So, if 4 months, 12 divide by 4. M is 3. Let's say we continue. Compounded quarterly. So, quarterly M is equals to 4 lah. So, this one you have to remember. Jika ada perkataan quarterly maka M kita adalah 4. Ini you kena ingat dan hafal. So, compounded every 3 months. So, M sekali lagi atas kita mesti 12. Divide by the given month. Every 3 months. So, divide by 3. Therefore, our M is 4. So, here you have to remember or you have to memorize for quarterly M is equals to 4. Then compounded every 2 months. So m again is equal to twelve over two, which is equal to six, compounded every month. So m is equal to twelve over twelve, is equal to twelve over one. See that? So every month, means one month, So it's one. So it's equal to twelve. Remember, don't every three months. Tulis M is equals to 3. So ramai pelajar macam ni. M is equals to 3. Kenapa? Tanya bila tanya kenapa sebab dia cakap 3 months. Bukan macam ni. So apa yang you kena buat adalah you guna 12 bagi 3. Every 2 months. Ramai pelajar dia akan tulis M is equals to 2. Tanpa fikir. Sebab so, dia nampak 2 months. So sekali lagi salah. Macam mana kita nak buat adalah M is equals to 12 divide by 2 atas dia, you perhatikan, mesti 12. 12, 12, 12. Bahagi dengan month yang diberi. 6 month, bagi 6. 4 month, bagi 4. 3 month, bagi 3. 2 month, bagi 2. Every month, bagi 1 lah. So, atas dia, mesti 12. So, this is how we going to determine our M. Now we look at interest or compounded interest. So the formula here is I is equal to S minus P. So this is the only uh, formula. So by I is the interest, S is the compounded amount or total amount minus the principal or the amount of money borrowed or invested. So don't use I is equals to PRT. This is for simple interest. So this is for the simple interest. It's not for. So this is for the simple interest. This is not for the compounded interest. So this is the compounded interest for. Uh, this is the formula for compounded interest. I is equal to S minus P. So sekali lagi, jangan guna I sama dengan PRT. I sama dengan PRT adalah formula untuk simple interest. Jangan guna dalam compounded interest tak boleh salah. So untuk compounded interest, uh, untuk interest kita guna i sama dengan s tolak p. S ni adalah jumlah lah total yang kita dapat tolak dengan uh, pokok kita. P yang pokok yang asal yang kita ada jumlah tolak dengan pokok yang kita ada yang tinggal adalah interest. So jangan guna i sama dengan p times r times t tak boleh this is only for simple interest